Ba bo a tig o Nabi, riyaot akn so mbala a loks akn. Subhanallah. O ba bo a tig iyan, oyagoyag si omi ko lay akn. Law kanat ummi hayyun. O ba bo a tig iyan, oyagoyag si omi ko lay akn. Fanadatni. Oriyan iyan a tig o Nabi, na taloan ako niyan. Wa ana usalli. A sisii ako a tig o Nabi ko sambayang akn. Inabarkas akn so sambayang akn, palalagoyn akn si omi ko lay akn, pangarkan ko a daan ago akn bo kasembaga so kaptaloy niyan rakn. Di mama sa aya maana niyan na o makadegedar sa di mapiya. So aya maana niyan na kapamangondor. Basta mamangondor so wata ka na o ba nga aksi pangegay. Sii ko Islam na giya, o ba nga tarima angka na oto ini pamangondor iyan rka. O adn a galebek ka na teplak na, o so na riya, ka na galebek ka na, o sa na, o sa. Ino oto na kagiya koma a masa ago pn kaptarima, na ba ka kowa dn sa balaolan iyan. Gowani na aya basa tano na so manga wata, na paratiyaya ka di pmbokeg. Pakaparatiyaya kano angkaya manga wata imanto na kna ba manga bokeg. Oway, pegi manga wata imanto na miyakasowa mamra. Na giyoto i di katarima anggagaan ko pamangondor iran. O ba nga tarima anggagaan ko ini pamangondor. Ino oto na baloy a tamripot. Na aya awid iyan na balaola. Aya awid iyan na balaola. Khapakay a makala na mamangbal. Sa aya maana niyan na iripot iyan rka i sokay o mambo a lawas ka. Na aya maana niyan na ribo oriyan. Na giyoto aya maana pgapaya ka. O sa maana niyan na galebek ka. Ogaid na o ba nga bo pakalipati angkoto ini pamangondor iyan. Di nga pn oto pkadaan angkoto ini pamangondor iyan. Ibarat na tig iyan a sii ka kna kina bintol ako niyan. O, bintol ako niyan. Na di nga oto pakalipati angkoto ini pamangondor iyan. Na mapasad a da a taw na toyo ka nga angkoto ka. Na manga tiyagi so galebek ka di mapiya. Oto. Na aya maana niyan na o di oto imbiyatan ka na miyakapiyapiya. So giya sabap manga pagari akn, manga babay akn. Tlo kon a dosa. Sa tano pakaori iyo, last na iyan. Tlo kon a dosa o manggalebek ko doniya, na di reka iprila o Allah na sii bo sa doniya na mapregon ka. Tlo a dosa. Paganay ron a dosa, o di nga tawbatan a dosa ka zina. So barazina, na sii bo sa doniya na pakabayad ka den o Allahu Ta'ala basta di nga nan matawbat. Barazina, aya kiyaaloy o Nabi na so kapagotang ka, na giyoto i kapagotang iyan reka. Barazina ka a mama na khapakay bgay niyan rka na lagid ka a bai. Na o di ron mbowat, na sii ko manga wata ka, na mbowat on. Babay mambo i soper ka o Allah. Bai aya maana niyan na barazina. Na o di mbowat ko manga wata ka, na sii ko manga babay ngka. Na o da mbowat on ko babay ngka, na sii ko manga pakiwataan ka. Na o da mbowat on ko manga pakiwataan ka, na sii ko manga apo ka, na roo ka pakabayad o Allah. Subhanallah. Ikadowa, na so aya maana niyan na di ka mbgay sa zakat. So kinindarainon ka ko kabgay sa zakat a miyapatot rka. So kabgay ka sa zakat, na sii bo sa doniya na mapregon ka so balas iyan. Ikatlo, na so di ngka kapagadati ko mbala a loks ka. Giya i isa a miyakalala a mada. Pakarawa ko sopa sii ko Allah. Ramig ptay so ina ago so ama, na da iran dn magdam so kapiya o adn a manga wata iyan. Sktano na aya bo a siyabot tano a taman. Pitaman-taman na ranon sa ina. Na sa da di nga di kapangarkan na oger ka dn oto. Oway na kna ba. Da roo pn taman, so aya maana niyan na gagaw. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, na so kiyabaloy niyan a Nabi. Antonaa i kiyagoraok iyan a ayat? A so kiyagoraok iyan, kiyatokawi niyan sangkoto a ayat, na aya maana niyan na liyamangan so kailay sa kapnggoraok iyan. Antonaa oto a ayat na giyangkoto a kiyaaloy on o Allahu Ta'ala sa tig iyan a, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Inisogo rka o Allah so kasimba ngka ko Allah na ikatondog iyan on so kapipiya ngka ko mbala a loks ka. Initondog on anan on. Na so kiyatokawi ron o Nabi na miyakagoraok on o babo. Riyaot i omi ko lay akn so kababaloy akn a Nabi a niyan magdam so kapiya o adn a wata iyan. O babo, riyaot i ama akn so kababaloy akn a Nabi a niyan magdam so kapiya o adn a wata iyan. Na di niyan khanonoan so ndadaan iyan sangkoto a kitaran o kaporaok iyan. Na di niyan khanonoan so ndakoan iyan. Na da niyan mitanod na miyalalag iyan a piyamisita niyan na dowa timan a koba. Ha? Antonaa i paganay a piyamisita niyan a kobor? Na so kobor i ina iyan. Na so dn so kiyalangkawan iyan on na gitanan sa kagoraok o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i kigoraok iyan a giyangkoto a tig iyan a, "Law kanat ummi hayyun." Fanadatni wa ana usalli. Ba bo a tig o Nabi, riyaot akn so mbala a loks akn. Subhanallah. O ba bo a tig iyan, oyagoyag si omi ko lay akn. Law kanat ummi hayyun. O ba bo a tig iyan, oyagoyag si omi ko lay akn. Fanadatni. Oriyan iyan a tig o Nabi, na taloan ako niyan. Wa ana usalli. A sisii ako a tig o Nabi ko sambayang akn. Inabarangkas akn so sambayang akn, palalagoyn akn si omi ko lay akn, pangarkan ko a daan ago akn bo kasembaga so kaptaloy niyan rakn. Giya kala i arga o ina. Adn a sakataw a mama a miyakaoma ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, antaa i pagampaganay a ipamangni akn? Inisembag o Nabi sallallahu alaihi wasallam na si omi ka. Ya Rasulullah, antaa i ikadowa? Na tig iyan a si omi ko lay nga. Ya Rasulullah, antaa i ikatlo? Na tig iyan a si omi ko lay nga. Ya Rasulullah, antaa i ikapat? Na go bo a tig iyan a si ama ko lay nga. Subhanallah. Ino